Simple thing. All of us ninkimanya ngu hati twena nitumanya why there is some seemingly diversion. The reason abantu nitubabiiha twaba nitushaba akaruru ebi tutakuza kukora. I can't, nobody has money, even the president taine sente Museveni z'okukwata omushaho we ngu we naaza kuheereza abantu ngu ba, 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 ba developing. So noshanga omuntu orinza kukora oruguudo. No, you are going to, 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 uh, to, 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 to uh, Nooza kumanyisa gavumenti, noija ku state ministries, president na party eri omu power na parliament ngu aha hariho service erikwetagwa, aha nihetagwa oruguudo. Kwonka tiiwe kugira oti nyowe ninza kukora oruguudo ninza kurwiha, tukatandika kweyeterera ebintu. That's wrong. So it is kumanya eki twaraganiise abantu turikukozesa resources z'eihanga kuzireeberera gye. One of the major activities za, za parliament ni appropriation of the budget. Budget n'esente zikukorekitingwa abanya-Uganda boona. So wa appropriatinga properly, development neebaho, then you go on.